¿Cómo están? Hoy vamos a ver esta cosa, bueno, no sé si es aplicación o juego, que es para sentir los sonidos de las armas. El primero vamos a probar, es el que digo, comprobar, es la minigun, que es muy fuerte. ¡Ay! Ya se pudo escuchar, ¿no? Vamos a esperar, le voy a bajar un poquito el volumen. Yes. Así es la minigun, no vamos a las famas que dicen ahí. Tenemos todos los nombres. ¡Pum, pum, pum! ¡Toma eso, poder! La G360 y no sé cuánto. Pum, pum, pum. Ahora... la G36C. Ahora la M4. Bueno, eso significa rata. MP7AI. A ver. Es muy fuerte. Muy fuerte. M302. No es nada. ¿Cómo se llama esta arma? AA12. Ahora la RPG-7, que es la bazooka. ¡Pum! Es fuerte, ¿no? 50 cal. Barret. Bueno, vamos. No me gustan las balas que disparan muy pocos. Esta es la Showcase. Fuertes. Shotgun. Ahora sí, mi arma favorita, la K-47. Esto es la pistola. ¿La bomba? Vamos a hacerlo. Uy, es muy fuerte el sonido. Ahora el rifle láser. Es muy fuerte. MP5. Vamos, la UG. Bueno, ese me va a recordar. Esa es la que van a escuchar, es muy fuerte. Les digo. Es muy fuerte. Ahora la M60, que es la última. No se escucha nada, pero igual. Listo, chicos, así termina el video. Y como siempre, bueno, chao.